para el padre de Marco. ¡Vaya, no te la mano! ¡Ay, no! ¡Ahora para el suelo! ¡Que vamos atrás de la puta madre! ¡Qué calor! ¡Tu hermano me está matando ahora! El pendejo se está cocinando ahí, go. ¡Paro, boludo! ¿No paro? ¡Bueno, no! ¡Qué rico de puta que está bien! ¡Pati, pati, a mí! ¡Está por ahí!